Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, panibagong oil price hike luwat nagsabat sa sektor kan transportasyon sa syudad kang Naga. Supply kang baga sa Naga City People's Mall nagkukulang-kulang, presyo kada kilo halangkaw. 600 na pulis sa Camarines Sur na nagpa-drug test, negative ang resulta. Naga College Foundation, College of Teacher Education naghatod ng academic outreach program sa Barangay Kararayan, syudad ni Naga. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Panibagong oil price hike sa kada litro kan produktong petrolyo. Nag-epekto ngunya na aldawa. Mga para-tricycle sa syudad ni Naga, tinatampada na sa nanihigos ang presenteng sitwasyon. Uya sa kuyang report. Nag-epekto ngunya na aldaw ang panibagong oil price hike sa gasolina. Nag-aumento ini ng 0.80 centavos kada litro, sa diesel igwang 1.60 kada litro, asan kerosene igwang 1.10 kada litro. Sa lado kan mga tricycle driver, arog ni Jonathan Asanya Burito, natuod na sinda sa paglangkaw kan presyo kan petrolyo asin pinaghikusan na lang ninda ang pagkayod para may maipuli sa pamilya. Dagdag pa ni Burito, maski may paglangkaw sa gasolina, dahil pa man naiisip kasi ng organisasyon na maghagad na aumento sa pamasahe. Depende po yan eh. Sa namamayo po yan ma'am kung madagdag kami o dahil masunod lang po kami anong patakaran nila. Pag may gus ka, okay. Pag bago kang may gus, may problema. Para man kay Federation of E-Bike Trimobile Operators Driver Association President Hil Belet, maski natutuod na ang mga driver sa araw kaining sitwasyon, igwa pa man ining epekto sa inda. Lalo na ngunyan na halos nakaduwang oil price hike ang nanotaran sa bulan ng Enero. Kung magbaba man subot ang presyo kan petrolyo, sentimo sana asin mas lamang man giraray ang pagdagdag sa presyo kada litro. Kung mailinta, kaya nga minsan nag-aagrangay talaga sila dahil akwera kan mga oil price hike na yan, nakulaon. Pero pag mabawas, sintabo. O yun, told na sinda kaya dahil kayo ano yan. Apektado, maski para paano, apektado sinda. Leon mo na lang, sa sarong pasayro, mabawasan ka ng piso. Nakulao na mo na yung apektadong yan sa ano. Kaya leon mo, pirang beses na baga nagbaba si ano, pero mabawas. Ay, pirang beses nagtaas, pero mabawas ka dito. Ano, nagkakapiran, nimbulan lang na ini, garo. Duwa na garo ay. O, lugaron-luwa ng dagdag sa ano. Pero ano na, dahil may gayo pagtatawan ng anong iyan tayan na control yan kang national, international na talaga kung madagdag, dahil makontrolado kang gobyerno. Ano. Para sa Jeren TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, mismo ang presidente ng Federation of E-Trike, Trimobile Operators as in Drivers Association na si Mr. Hil Belen ang nangapodan sa mga pasaherong nabibiktima ng overcharging. Nakuha na ng picture ang body number kan Trimobile as in tulos isumbong sa Public Safety Office para maaksyonan. Saro ang pagsingil din sobra sa pasahero ang kaipuhan maaksyonan tulos as in kaipuhan baguhon na sistema kan ibang para Trimobile sa syudad din Naga. Kasi nahihiling mi duman sa dito nagluwas duman, si nag-overcharge, igwaman pa pera-pera. Arog nakagi kang si ka Pasko baga. Igwa duman haros saro nadakop duman, namalangan ito, tapos ano kang LTO ito, tanggalan ng mga plate number para maraya sila. Ano. Pero yan talaga gusto mi man, yan mawara talaga yan. Pero itong mga nasa pila, talagang di may maday maiwasan, minsan, mga tudami kaya, maski tula ka nakapila, limbawa, palagta naman sa SM, maski bako kang membro, pwede ka magpila duman. Ngunya, kung magibo itong bakong membro ni kanuan, ang masasalaan talaga duman, itong tuda duman, ano. Kaya, ang nangyayari ngunya, pag igawang overcharge, sabi mi, nahihilig mi, pasa tulos, picture si body number, paka-picture, ipasa tulos sa GCME, at pag nagluwas yan duman, na talaga, ipapasa mo yan sa PSO, sa PNP, ano sila, friend iyan. Padagos sa mga bareta, supply kan baga sa Naga City People's Mall nagkukulang. Presyo kada kilo nag-aabot na sa 48 pesos hasta 67 pesos. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kung dati, makakabakal ka pa ng magayon na klase ng bagas sa kantidad na 38 to 39 pesos per kilo. Ngunyan,
Ang pinakabaratong bagas na mababakal sa Naga City People's Mall, nagpapakol na sa 48 pesos kada kilo. Alagad ang pinakamaray na klase, arog kan Jasmine asin dinurado, nasa 65 to 67 per kilo. Saro sa rason kan halangkaw na presyo kan bagas, iyuan kulang na subuot ang supply na nagaabot sa mga tindahan. May iba man na tindahan, ang ngunyan mayong nakadisplay na bagas sa saindang mga bugtakan. Mahal po ngunyan. Mahal po, tamaluya po ngunyan kaya ang supply kang bagas. Kaya mahal po ang maray ngunyan ng bagas. Halos po nga ni mayong delivery. Nasa 38, 39 or 40. Skyrocket si pagtaas kang bagas tangon yan. Ano si reason ko? Siyempre, law of demand, law of supply and demand, kulang ang supply ta. Ako basically, pag kulang ang supply kang bagas ta, talagang nataas ang presyo kang bagas. Idagdag pa dyan ang maluyang ganansya sa maghapon na nakukuha kan mga partinda. Maluya. Halos po yung matlanglay ka mato ko maghapon. Maluya akong kaya talaga. Mahal pa ang bagas. Kaya talagang mababa ang benta. Hulit na may mulinuhan man ang may sadirikan Bicolandia grains, nasa 46 pesos kada kilo ang pinakabaratong bagas, as in 51 pesos man ang pinakahalangkaw. Alagad daiman sigurado si Chanda kung sa kudno arin masusustiniran ang supply kaini, as in kunno arin mababaan presyo, urog na ngunyan na daipan nag-aaranihanin paroy. As of now, 46 ang pinakabarato ni. Mga natural tapos local rice lang. Pinakahalang kami yung premium rice, 51 pesos. Ano din siya? Natural din siya na bagas. Bali ang may-ari kasi kaniyo, may sadiring mulinuhan sa Bombon. So mas nakakamura tayo pag ganito? Sort of. Hindi ko sure, pero hanggat mayo pa kita nagkakapag-aranihan, mayo pa kasiguruhan ang pagbaba kang presyo kang bagas ta. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kung maubos man ang supply kan mga bagas na hali sa pagtaraid na banwaan kan syudad ni Naga o luwas kang probinsya, saro sa nahihiling na paay kan mga paratinda sa Naga City People's Mall ang mag-angkat o mag-import na sananin bagas sa ibang lugar para di mapunduan sa idang pagtinda. Pinaka-last resort na siguro, imported na rice. Yun naman na silang nahihiling kung ano. Otherwise, magtararukan ulit as magalat ng another 3 months para mag-aranihan. Padagos sa mga bareta, Barangay Council kan Barangay Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga, tulos nagsunod sa DILG Memorandum manungod sa anti-Apple policy. Uyang sa kuyang report. Matapos ipaluwas kan DILG ang Memorandum 2026-006 o Anti-Apple Policy, tulos pinagsugo ni punong Barangay Pincamba kan Barangay Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga, na halion ang pangaran kan punong barangay sa saidang tricycle. Sa iya man ining pinagpost sa iyang Facebook account na nagpapahiling na tulos-tulos tindang pinagsusunod ang kasuguan kan DILG, pati ang paglaag kan pangaran asin komitiba sa idang mga pinagigibong proyekto ang dai naman tinutugutan ni punong Barangay Kamba. Pagbaba lang ka itong kasuguan kang DILG Memorandum Circular Number 2026-006, automatic tinatanggal ko si pangaran ko duman kang punong barangay sa tricycle. Kung may iling po ba ganun, po sa tricycle na itong kang barangay Gisanaga, may mga pangaran talaga kang punong barangay. Since nabasa ko itong memorandum, and sa GCM din may ugang binabakad to, automatic nagsunod ako and na-advise ko din si mga personnel kung may activity, minsan nilalaag pa din ang pangaran kang punong barangay sa kakang committee. Sabi ko diin na kita malaag kayan sa tarpaulin. Higot manindang pinagsusugo ang bilog na Barangay Council na halion ang gabos na may pangaran kan opisyal kan barangay para masunod ang kasuguan kan DILG. Importante man subot na makipagkoordinar sa ahensya para maging magayon na halimbawa sa publiko na nagsusunod sa kasuguan kan otoridad.
Sabi ko, di na, magsunod kita, dapat nagsusunod kita, kita nagpapasunod man. Paano kita susunod doon kung pati kita di man nagsusunod. Kaya talagang kung ano ang nagbababa sa mo na kaipuhan magsunod kami, kaipuhan, sunod doon ta. Ang kasuguan kan DILG ang bako lang para sa mga barangay officials, kundi para sa gabos na politikong natuod ng maglaag kan sa mga pangaran sa mga building, bihikulo o ano man na gamit na hali sa gobyerno. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, inako ni punong barangay Pincamba kan barangay Bagong Bayan Sur na natuod ng ilaag ang pangaran kan punong barangay sa mga tarpaulin kung may mga programa ng ngunyan higot nindang pinagbabawal. Pinagsabi niya na ang kaipuhan sana iyo si programa para sa idang nasasakupan as hindi kaipuhan ilaag ang pangaran para lang masabing may proyektong ginibo. Padagos man lang sa idang pag-check asin pag-monitor na mayo ng pangaran o retrato na ipinagbabawal kan DILG. Actually may man talaga si TARP lang kadto kaya tiglalaag mi iyan. Ito yan si nato dan mi talaga si punong barangay, ta si committee and barangay council sa TARP and sa mga kadto pero ngunyan may man akong tigko ko yan talaga kaiyan na sabi ko nga ni dai man talaga kaipuhan maglaag. Kasi inot na inot araman yan kang kung kaipuhan lang ipaisi lang si mga project si activities kang barangay si programs dahil nakaipuhan na isurat pa ang pangaran ni kapitan diyan makanusang pati ilaag sa sa tarpaulin ng aragaya. Sa samuyang pagbabalik, 600 na pulis sa Camarines Sur na pinag-drug test. Negative ang resulta. Yan na ibapang ng ngenot ng mga bareta. Digdi lang yan sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The battle for regional supremacy is back. 3 leagues, 6 champions, 1 city. All roads lead to Naga sa pagsasama-sama ng pinakamalalaking liga sa South Luzon. Oragon Basketball League, United Collegiate Championship League, Bicol Universities and Colleges Athletic League, the second South Luzon Invitational Basketball Tournament, Olivares College, Parañaque, UCCL Season 19 Champion, Guangming College, Tagaytay City, UCCL Season 19 Silver, Faith Colleges, Tanawan City, Batangas, UCCL Season 19 Finalist, Naga College Foundation, OVL Season 1 Champion, Amando Cope College, Tapaco City, Albay, Cal Season 7 Champion, University of Nueva Cáceres, sa 2025 Regional Qualifier, February 6 to 8 at the UC Sports Palace with special exhibition match between W. Sofia Basketball Team versus Oragon All-Star. Live stream via GNN Naga Digital TV Channel 48.1, Oragon Sports TV, Oragon Basketball League Facebook page, and GNN TV 48 Naga YouTube channel. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering
empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Kinumpirma ni Police Major Robbie Charles Villahen, OIC Camarines Sur Provincial Forensic Unit, na negative ang resulta kan pinagibong drug test sa 600 na miyembros kan Camarines Sur Police Provincial Office na nagpa-drug test kan nakalihis na simana. Marikas subot ang resulta kan drug test. Urog na kun mayo subot nag-positive. Hulita dain nakaipuhan ang confirmatory test. Kabali si Police Major Villahen sa nag-atubang kasubagong aga sa pinagibong press briefing sa Camarines Sur Police Provincial Office na pinanginotan mismo ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director kan PNP sa Camarines Sur. Around 620 personnel of CAMSUR who had already undergone drug tests, and right now, all yielded negative result. Mientras tanto, sinabi man ni Camarines Sur Police Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., na mientras nagkakaigwasinda nin pagdakop sa mga personang involto sa illegal na droga, kaipuhan man subot magkaigwasinda nin internal cleansing para maipahiling sa publiko na desidido sinda sa kampanya laban sa illegal na droga sa probinsya. While we are cleansing the community, kami din sa PNP ranks, nililinis din natin yung ating mga kapulisan, ang ating organisasyon, para magpakita natin na tayong PNP ay matuwid at matapat sa ating tungkulin. Meron tayong integridad na may papakita sa taong bayan na tayo ay seryoso sa kampanya kontra illegal drugs. Paghanap sa sospek na guminadan sa estudyanteng si Rosalie Moseros, nagpapadagos. DNA result halis sa mga person of interest. Dakulang tabang sa pagresolbar kan krimen. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Haros 2 bulan na ang nakalihis kan nadiskubre ang bangkay ni Rosalie Moseros na nakaigda sa maduot na porsyon kan barangay Panikwason, Naga City. Alagad, ang hapot kan kadaklan, pasain na ang kaso kan biktima. Igwa na daw ning sospek. Sa follow-up na ginibo kan GNN TV 38 Naga, manungod sa kaso. Sinabi ni Police Captain Hilguban na nadidipisilan ngunyan ang Police Station 4 na mabisto ang may kagibok ang krimen. Sa ngunyan, nakadepende ang PNP sa resulta kan DNA
na makukuha hali sa mga persons of interest o POI. Inihulit na mayo pang nakukuang direktang testigo na makakatukdo kung si Isay ang nasa likod kan panggagadan sa biktima. Actually, talagang medyo nasakitan kita. Kasi ngunyan ma'am, nag-rely po kita sa kung ano ang magiging result ng DNA. And so far sa mga testigo, may pakitang nakuha ang testigo kung si Isay po talaga ang may kagibo. Sa kabilugan, nasa 43 na ang persons of interest kan Police Station 4. Nagabos, mga residente kan Panikwason. Alagad, 22 pa lang sa mga ini ang igwana ning resulta kan ginibong swabing. So far ma'am sa total POI natin ma'am, nasa ano na ma'am, nasa 43. So duman sa 43, 22 pa lang duman ang may result ma'am. Actually, gabos man po siya na taga duman, and may harani duman sa biktima, and may harani duman sa kung saan nangyari sa insidente. Padagos man ang ginigibong investigasyon kan Police Station 4 para matauan ng hustisya ang pagkagadan ni Rosalie Museros. Dai man nagpupundo ang istasyon, alagad kaipuan kaining maghalat sa magiging resulta kan DNA na magiging dakulang tabang para maresolberan ang nasabing kaso. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan kakulangan ng testigo, may umansubot CCTV camera sa lugar kung saan nangyari ang krimen, kung kaya nahahaluyat ang pagresolbar sa Museros case. Ini man ang nagtulod sa PNP Asin Barangay para pagplanuhan na magbugtak ng mga CCTV camera sa nagkaperang porsyon kan barangay na makakatabang sa kapulisan and kaso may mangyaring insidente o krimen. Actually, nagdakulang challenge ini compare mo sa ibang nangyari, pares katong sa Basol. Madaling ito na-solve. Kasi inot ang availability kang CCTV, yaong sa inda. So, digdi sa tuya, ibukid po ini. So, solamente ang CCTV sa sentro mismo kang barangay. And duman sa pinangyarihan, is secluded talaga siya. May harong na pwedeng nakapag-aaram. So, dakulang challenge sa PNP. Na sana, sa mga nag-aantabay kang resulta kayo, talagang medyo kami na-challenge kami. Kasi inot na siguro kung may mga nakahiling, habo lang talaga makikooperate sa muya. Siguro kung inisip ninda, itong security ninda, siyempre naintindihan naman yan. Pero yun nga ni, sabi ko na ang taong nagtatago ng mga araw kayan is nadadamay sila sa kasalaan. Kasi dapat matawan ka ng hustisya itong biktima. Kasi may mga nagtatago, may moral responsibility sa kada saro. Tuloy kang nakaaging kanakaaging bulan, nagigwa kita ng conference sa mga kapitan na napag-ulayan mi and tigpahiling ko nga ni Sinda itong mga strategic locations na kung saan dapat igwa kita ng CCTV sa lugar na ni kasi dakulang magiging tabang niya sa pag-iimbestiga kang pulis sa pag-solve ng krimen. Sa iba pang police report, hulita nasa 3.8 million pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan korte para temporaryong makaluwas sa kulungan ang 37 anyos na akusadong si Ayas Rosa. Dain na napugulan ang paghibi kaini, huli sa sitwasyon na sa iyang pinag-aatubang ngunyala. Naaresto si Ayas Rosa kasuudma sa Zone 1 Barangay Triangulo, huli sa warrant of arrest na ipinalwas kan RTC Branch 25 para sa kasong 141 counts of qualified theft. Si Ayas Rosa, iyang rank number 7 regional most wanted person. Sa record kan PNP, dati na ining nagtatrabaho sa rong pawn shop. Susog kay Police Captain Rowena Lit, hahalato na sa Nakan Police Station 1 ang commitment order kan korte kung saan na pasilidad ililipat ang akusado. Sa ngunyan, nasa kusdiya muna ini kan Police Station 1. Iniyo pong arrested kaso hapon, siya, rank number 7 regional most wanted person. Kasi nga ni, dahil duman sa 141 ounce ng qualified theft na nakumit niya. And langkawon nga ni ang piyansa kay ni, may nakatalagang piyansa na 3,894,000 pesos. Nagtrabaho siya dyan sa pawn shop dito sa may UNC. HGB pawn shop. Tapos duman niya? Oo, duman nakakommit ng crime. Automatic po, pag may commitment order na napig-issue ang court, ililipat na po yan kung sa NC nakalaag na order. Matapos
Matapos maisangat ang kaso kasuod mga hapon sa driver kan Red Mika Toyota Corolla na nakabangga sa nagmamotorsiklo sa atubangan kan Naga City People's Mall. Temporaryo ining nakaluwas sa karsel matapos magpiyansa ng 60,000 pesos. Sigun kay Police Captain Rowena Lim, nakadepende ngunyan sa pamilya ang 62 years old na biktima kung ma-file sila ng damages o kung iaagi sa sarong settlement. Alagad, kan makaulay kan mga personahe kan Police Station 1 ang pamilya kan biktima. Dahil ini nagpaareglo kung kaya tulos na isinaangkat ang kasong reckless imprudence resulting in homicide laban sa driver kan nasabing sasakyan. Ito po, na-file na si case. In-inquest ito kang, tulos kang hapon after katong nangyari si insidente na i-file si case. Man sa aksidente, 60,000 pesos ang piyansa. Ay, ito po, nasa sa inda ito kung mag-file pa din ito ng damages or kung mag-settle sila. So, pwede ba yun? Pwede pa po yan. Kasi pwede sindang magkaigwa ng agreement or settlement kung magugusto itong biktima. Na-honor nyo na lang sila na Iyo po, katong yaon sindaig din na nagpa-file ng case. Kaso lang, habo talaga nila magpa-areglo that time. Kaya pigdago si kaso. Sa iba pang bareta, onseng aldaw antes ng Valentine's Day, nagpupuna ang paglangkaw kan presyo kan mga burak sa Naga City People's Mall. Sa ngunyan, 50 pesos ang kada pidaso kan carnation, mientras ang China Rose, nasa 100 pesos ang kada saro. Patanid ka mga paratinda, asahan na ang pagdoble kan presyo kaini pag-abot mismo kan Valentine's Day. Sa ngunyan, may pasaro-saro naman na nagbabakal as nag-o-order din burak sa tindahan ni Elita sa Lorenzo. Susog sa iya, sa Pebrero 10 pa talaga ang pag-abot kan malain-lain na klase din burak na magagamit para sa Valentine's Day. Ngayon mahina pa. Paisa-isa pa lang nabili. Pero meron naman nag-o-order na. Sa Valentine's talaga ang nila. Ang pinakamahal namin yan, mga imported, itong katulad nito, mga China Rose. Ang mura naman namin yung mga Gerbera, Carnation yan, mga mura lang yan. Magkano dito pa? Dito, sa ngayon, ang bigay namin ngayon, 100 pa lang ang isa. Sa Valentine's at ang bigay namin yung 200, 150, ganyan. Depende kasi sa mga, yung mga tendera kasi ang iba ayaw naman magpatong ng kasi mahal din ang kuha nila. Yan, pag sa Valentine's, baka 100 ang isa nito. Ngayon, 50 pa lang bigay namin. Actually, madating dito ang mga bulaklak, mga pizzagis, ganyan. Yung karamihan ng mga bulaklak, kahit anong klaseng bulaklak na pwedeng itinda sa Valentine's. Academic Outreach Program pinagdarakan NCF College of Teacher Education o CTED sa Salonggigi National High School sa Cararayan, Ciudad de Naga. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Jonadel Ruby. Programa para sa mga kaakian ang nahatod kan NCF College of Teacher Education o CTED sa Salonggigi National High School sa Cararayan, Ciudad de Naga. Kabali man ang Society of English Enthusiasts, Simon Guild, kamag-feel asin kapisanan ng mga mag-aaral sa araling panlipunan na may obhetong makapagtukdo sa lado ng literacy, makanood sa pagbasa asin pagbilang na dinagdagan ng science experiments. Sinabayan naman inin pagtaon ng school supplies. Sigon kay Romeo Jr. Montas, saro sa Executive Committee, iyo ini ang pagpapadago sa programa kan Naga City Youth Officials kan taong 2024 para maiheras ang dagdag kaaraman sa lambang estudyante. Minamauwot maninda na may padagos ini sa masurunod pang taon sa paagi kan mga organisasyon kan CTED na mas mapagayon pa ang pag-implementar kan programa. This program aims to support students, especially those from far-flung areas of the city in their education as well as in their supplies. And this time, the difference with that is that this time we're going to conduct literacy activities aside from providing materials for them. We hope na maka-help kami in any way, especially na we're going to be also a part of the profession that they are in. We might continue this in the coming years through us, the organizations of the College of Teacher Education, possibly. And then we might expand this more than just in high school, but also in elementary level and in other schools around Naga City. Dakula man ang pasasalamat ni Meko Chica, Faculty President ng Salonggigi National High School,
na nagwalat ng kaugmahan asin bagong eksperyensya sa mga estudyante. Nagkakaroon po ng experience yung bata sa kakaibang experience, hindi yung normal na nagtuturo nasa loob sila ng classroom. So mas natututo sila and at the same time nag-enjoy din sila sa kanilang ginagawa. Sa dami-daming school dito sa Naga City, yung school po namin kahit malayo ang napuntahan po ninyo kasi mahirap magkuha ng mga resources, especially yung school po namin is bago pa lamang. So, napakalaking tulong po yung ganitong programa para sa mga estudyante at para rin sa aming guro. Maraming salamat po sa Naga College Foundation sa pag-organisa ng ganitong programa and also sa Naga College Teachers College of Education. So, maraming salamat po sa pagpili sa aming school at dito po ninyo gawin yung inyong programa po. Ang pag-aadal mas napapadali kung igwanin pagdesidir na makanood asin may kaibahan na kaugmahan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonah Del Rubi, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kay mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatobin mga baretang garantisadong nangingenot at sila papanahon. I-hit ang subscribe button sa sumuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. The second South Luzon Invitational Basketball Tournament, powered by PLDT, with special exhibition game between WB Sofia and Aragon All-Stars, February 6 to 8 at the UNC Sports Palace. Presented by Sundays Hotel, Concepcion Pequeña, Naga City, Lemon Residences, Magsaysay Avenue, Naga City, Papatantan Apertel, Diversion Road, Naga City, Summit Sports Hub and Private Resort San Vicente Canacman, Camarines Sur, Gold Trans BTS, Naga College Foundation, Summit Hotels and Resort, Go Hotels, Jag Sportswear, DLP Printing Services, AAT Ads, Jazz Tire Master, Midnight Naga, Tigers Cafe, Claypot Cafe, Camser Eye Center, Glass House Beach Resort, Caranan Pasacao, Camarines Sur, Safe Side Transport, 101 Mall, Lotus Blue Hotel, Nelabahan Laundry Shop, and 3N Bakery. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting.
From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, morag ka? Campeón al Oragon.